Ja, gott kvøld, øll somul. Tað er gott at síggja tykkum aftur her í kvøld. Nú vit halda fram við hesum evnunum, profetiska ætlan Guds og afturkoma Kristusar. Serliga í hesum døgum, tá ið so nógv hendir, bæði niðri í Miðeystri, ella londunum har umkring Miðjarðarhavið, og hesin øgiligi jarðskjálvtin í Japan, og hendan oyðandi bylgjan, aldan, sum hevur forkomið so mongum menniskjalívum. Tá vit hugsa um alt hetta her í samband við orð Guds, so mugu vit øll ásanna, at vit liva í álvarsomum tíðum, í lagnu døgum, trúgvi eg, sum boðar okkum frá, at Harrin Jesus kemur skjótt aftur. Og hetta var tað, sum hann talaði um í evangeliunum, Matteus 24:25, og í Markus 13 og í Lukas evangelium 21. Og hetta samsvarar við alt tað, sum profetarnir hava talað um í Gamla Testamenti, og apostlarnir víðari í brøvunum og restini av Nýggja Testamenti og serliga Opinberingini. Og í kvøld skal eg lesa eitt brot úr Matteusar evangelium, ella skal lesa nøkur brot, og eg haldi, eg skal bara byrja við fyrsta versi í 24. kapitli. Fyrsta vers í Matteus 24. Jesus fór nú út úr templinum og burtur haðani, og lærisveinar hansara komu til hansara at vísa honum tempulbygningarnar. Men hann tók til orða og segði við teir: Síggja tit ikki alt hetta? Sanniliga sigi eg tykkum, her skal ikki verða latin steinur eftir á steini, sum ikki skal brótast niður. Tá ið hann sat á Oljufjallinum, komu lærisveinar hansara til hansara einsæri og søgdu: Sig okkum, nær hetta fer at henda, og hvat er tekinið fyri, at tú kemur, og endi er á tíðini? Jesus svaraði teimum: Síggið til, at eingin villleiðir tykkum, tí mangir skulu koma í navni mínum og siga: Eg eri Kristus. Og teir skulu villleiða mong. Og tit skulu hoyra um hernaðir og frætta hernaðartíðindi. Síggið til, at tit lata tykkum ikki ræða, tí so má vera, men endin er ikki enn. Tí tjóð skal reisast móti tjóð, og ríki móti ríki, og hungur og jarðskjálvti skal vera víða hvar. Men hetta eru hinir fyrstu verkirnir. Og so lesa vit í vers 15. Tá ið tit tá síggja viðurstygd oyðingarinnar, sum talað er um av Dániel profeti, standa á heilagari grund, tann ið lesur tað, gevi tí gætur, skulu tey, sum í Judea eru, flýggja í fjøllini. Tann ið á takinum er, má ikki fara niður eftir nøkrum, sum er í húsi hansara. Og tann, ið úti á markini er, má ikki venda aftur eftir klæðum sínum. Men vei teimum, sum eru við barn og geva bróst á teimum døgum. Biðið eftir, at tit skulu ikki koma at flýggja um veturin, ei heldur sabbat. Tí tá skal vera slík trongd, sum ikki hevur verið frá tí heimurin var til inntil nú, og sum ikki heldur skal vera. Og vóru hesir dagar ikki styttir, var einki hold frelst, men fyri teirra skuld, sum útvald eru, skulu hesir dagar vera styttir. Og so lesa vit í 29. versi. Men alt fyri eitt, eftir trongdina, Á teimum døgum skal sólin myrkna, og mánin ikki geva skin sítt, stjørnurnar skulu falla niður av himli, og kreftir himmalsins vikast. Og í hesum sambandi havi eg hug at lesa tað, sum Jesus eisini sigur í Lukas 21 um hesa somu tíðina. Her sigur hann tað soleiðis í Lukas 21 og vers 25. Tekin skulu vera í sól og mána, og á jørðini skal angist og vónloysi koma á tjóðirnar, tí havið og bylgjurnar brúsa, og menniskjuni ørmaktast av ótta og angist fyri tí, sum yvir jarðarríkið kemur, tí kreftir himmalsins skulu vikast, ella skakast. Tá skal Menniskjasonurin verða sæddur í skýnum við mátti og miklari dýrd. Og aftur til Matteus 24. Tá skal tekin Menniskjasonarins síggjast á himli, og tá skulu allar ættir jarðarinnar vena seg. Og tey skulu síggja Menniskjasonin koma við skýggjum himmalsins, við mátti og miklari dýrd. Og so sigur hann í vers 34: Sanniliga sigi eg tykkum, henda ætt skal als ikki forganga, fyrr enn alt hetta hevur hent. Himmal og jørð skulu forganga, men orð míni skulu als ikki forganga. Men tann dag og tíma veit eingin, heldur ikki einglarnir í himli, heldur ikki Sonurin, eingin uttan Faðirin. Og so sigur hann í vers 37: Men eins og var á døgum Nóa, so skal eisini vera, tá ið Menniskjasonurin kemur. Sum tey á døgunum fyri flóðina ótu og drukku, giftust og giftu, líka til tann dag Nóa fór inn í ørkina. Og tey vistu av ongum, fyrr enn flóðin kom og tók tey øll. So skal eisini vera, tá ið Menniskjasonurin kemur. Tá skulu tveir vera úti á markini, annar verður tikin við, og annar verður latin eftir. Tvær kvinnur skulu mala á kvørnini, onnur verður tikin við, og onnur verður latin eftir. Vakið tí, tit vita jú ikki, hvønn dag Harri tykkara kemur. Hetta eru ógvuliga tíðarhóskandi orð fyri okkara dagar, kunnu vit siga. Og vit kunnu øll gera okkum tankar um tíðina í dag við hesum sum baksýni, sum Harrin Jesus her sigur. Eg havi tosað um tíðarhúshaldini, serliga við vegleiðing frá hesari bókini, sum fleiri av tykkum eiga, sum kallast fyri Biblio Panorama, sum er ein gjøgnumgongd av teimum sjey tíðarhúshaldunum frá skapanini og líka til jørðin forgongur og Harrin Gud skapir nýggjan himmal og nýggja jørð, har rættvísi skal vera. Og í fororðinum til hesa bókina stendur soleiðis: Mong spyrja, hvat er eitt tíðarhúshald? Grikska orðið fyri tíðarhúshald er oikonomia. Tað enska orðið er dispensation. Haðani orðið økonomi ella búskapur ella at húsast stavar frá. Eitt húshald kann snúgva seg um eitt húski. Og hvussu vit húsast heima hjá okkum sjálvum við teimum pengum og ognum, sum vit eiga til dagin og vegin. Eitt húshald kann eisini hava við eitt land at gera. Búskapurin í landinum, hvussu vit húsast. Ella tað kann eisini hava við allan heimin at gera. Og tað er tað, sum Bíblian talar um, tá ið hon tosar um tíðarhúshald. Og í Efesusbrævinum, 1. kapitli og 10. versi, talar Paulus nettupp um tíðarhúshaldið, sum tá var opinberað ígjøgnum hann. Eitt loyndarmál, sum hevði verið dult frá farnum tíðum, tíðarhúshaldið í sambandi við samkomu Kristusar. Og í 3. kapitli og 2. versi og 9. versi eisini. Og í Kolossebrævinum 1,29 talar hann um tíðarhúshaldið. Eitt tíðarskeið, soleiðis sum Gud hevur býtt heimin upp, kunnu vit siga, í hesi sjey tíðarhúshald. Tað er eitt ræði ella ein umsiting, ið eyðkennir eitt tíðarskeið, eina trúarskipan, ið Gud hevur litið menniskjunum upp í hendur undir ábyrgd fyri Harranum. Tíðarhúshaldini, sum eru sjey í tali, umfata alla mannasøguna og skifta, tá ið menniskjan ikki útinnir ábyrgd sína og kemur tí undir dóm Guds. Frelsuætlan Guds broytist ikki frá einum tíðarhúshaldi til annað. Tí Gud er náðigur móti menniskjunum undir øllum tíðarhúshaldum, og frelsan er á øllum tíðum, í fortíð eins og í nútíð og framtíð, grundað á deyða Kristusar á krossinum og trúnni á hann eina. Av størsta týdningi er tí at skilja orð Guds rætt og duga á at skyna og gera mun á teimum ymisku tíðarhúshaldunum í frelsusøgu mannaættarinnar, og tað er júst tað, sum Bíbliupanorama roynir at gera. Hóast tað kunnu vera frávik í áskoðanum millum bíbliulærarar, eitt nú í samband við skapanina, við endatíðina, so er hendan bók eitt framúr gott og bíbliutrútt verk, har endamálið einans er at læra sannleiksorðið rætt, soleiðis sum Paulus sigur í seinna Timoteusbrævi 2,15, og at dýrmeta Harra og Frelsara okkara, Jesus Kristus. Og tað er tað, sum vit ynskja eisini at gera í samband við hesa røðina. Og sum vit lósu her í hesum fororðinum, tað kunna vera ymiskar meiningar. Og eg sigi ikki, at mín meining um alt hetta, sum eg sigi, er tann einasta rætta. Men so leingi sum eg havi tað ljós, sum eg havi, so ynski eg at kunngera tað, og um Harrin gevur mær víðari ella øðrvísi ljós upp á eitt og annað, so eri eg fegin við at broyta mína áskoðan eftir tí ljósinum. Eg nevndi seinasta sunnukvøld, at øll tey sjey tíðarhúshaldini enda við katastrofu, enda við dómi. Og vit skulu fara at hyggja eftir hesum nú. Hetta er so tað fyrsta tíðarhúshaldið. Tað er menniskja í sakloysi í urtagarðinum Eden. Og sum eg nevndi, so var tað syndafallið, syndin kom inn, hendan ræðuliga vanlukkan, sum kom yvir hendan heim, allan sum hann er. Hetta tíðarskeiðið undir sakloysi og tá ið syndin kom inn, endaði við, at menniskja var rikið út úr urtagarðinum Eden. Síðani koma vit til tað næsta tíðarhúshaldið, sum er, tá ið menniskja livdi undir, ella við samvitskuni og gekk eftir samvitsku síni. Og tað er tíðarskeiðið líka frá Káin og Abel og allan vegin til Nóa. Og Nóa flóð, sum vit eisini lósu her, sum Jesus málber seg í Matteusar evangelium 25, um flóðina. Tað var ein ræðulig katastrofa. Og eg hugsaði um tað, sum eg hugdi eftir myndunum av oyðingini av flóðalduni í Japan í vikuni. Tann ræðuliga kraft, tann ræðuliga oyðing, sum fór fram, sum vit sóu, hvussu hús, bygningar, bilar og alt bleiv sópað burtur fyri hesari flóðini. Men hetta, sum vit sóu henda í Japan, var bara ein viðfáningur aftur ímóti tí ræðuligu oyðing, sum fór fram, tá ið syndaflóðin var. Viðhvørt so halda vit, at, ja, tað fór at regna, og vatnið, tað steig so líðandi, spakuliga og stilt upp, men tað var ikki soleiðis. Tað stendur, at portur himmalsins vóru latin upp, og regnið streymaði niður av himli. Keldurnar í jørðini blivu opnaðar, og vatnið froysti upp frá keldum jarðarinnar. Og tað hava óivað verið øgiligir jarðskjálvtar, soleiðis sum hesin vit hoyra um í dag, og sum Jesus eisini nevnir skulu vera í seinastu døgum. Tað hava verið eldgos, tað hava verið omanlop, og tað hava verið ræðuligar oyðingar farnar fram, hvar milliónir av menniskjum, sum livdu fyri syndaflóðini, vóru forkomin og doyðu. Hví var tað? Vit kunnu spyrja, er Gud so harður og miskunnarleysur, at hann kann gera slíkt? Nei, Gud er náðiríkur. Men menniskja hevur vent sær frá Gudi. Tá ið syndin kom inn, gjørdi menniskja, tú og eg, uppreistur ímóti Gudi. Og vit hava innan í okkum av náttúru ein fíggindskap og hatur ímóti Gudi, øll somul av okkum. Og vit lesa í Fyrstu Mósebók, 6. kapitli, at jørðin var spilt, menniskjan var spilt, tí syndin var komin inn, og tankar menniskjans vóru óndir allan dagin. Tað var ikki bara tá, men tað er so mikið mangan verri í dag, og hevur verið tað niður ígjøgnum øldirnar. So Nóaflóð var ikki nøkur friðarlig og spakulig flóð, sum steig upp og so kom niður aftur. Nei, tað var ein øgilig oyðing, hvar ið alt turrlendið var lagt undir. Tað eru teir, sum siga, at Nóaflóð var ein lokal flóð. Tað vil siga, at hon var bara ein flóð har niðri í Miðeystri ella í Mesopotamia. Og hon rakk ikki longur. Men soleiðis var ikki. Tað eru tekin og merkir eftir hesari ræðuligu oyðing, Nóaflóð, alla møguliga staðni kring um í heiminum. Og teir siga, at enntá uppi á Himalaya fjøllunum finna teir fiskabein. Og allar hesar lindirnar, sum síggjast í jarðarskorpuni, eru tekin um, at ein slík oyðing er farin fram, og tað var Nóaflóð. Nokk um tað. Hatta var tað annað tíðarhúshaldið, sum endaði við katastrofu, við oyðing, við Nóaflóð. So koma vit til tað triðja tíðarhúshaldið, sum er menniskja undir umsiting og egnari ábyrgd. Og tað endaði við Bábel. Og Bábel merkir ruðuleiki, ella forvirringur. Tá ið Gud kom niður og blandaði tungumálini. Tí at menniskja, tað hevði vent Gudi bakið, og tann ræðuliga avgudadýrkanin, sum tók seg upp í Bábel, Nimrod var tann, sum grundlegði Bábel. Hesin maðurin, sum søgan talar nógv um, sum gjørdi uppreistur ímóti Gudi. Tað stendur um hann, at hann var ein óførur jagari fyri Harranum. Men hvat var tað í veruleikanum, hann var? Hann var ein menniskjajagari. Hann royndi at fáa menniskju burtur frá Gudi og at vinna teirra vilja og soleiðis venda hjørtu teirra burtur frá Harranum. Og tað verður hildið, at tá teir bygdu Babelstårnið har í Babel, tá vóru stjørnumyndirnar har, hvar menniskja var farið at tilbiðja sólina, mánan og stjørnurnar, stjørnumyndirnar, horoskopið, alt hetta sum vit enntá síggja í bløðum, eitt nú sum Kvinnu í dag, hvar menniskjur liva eftir horoskopinum, hvat tey kunnu vænta sær í tí og tí vikuni. Hetta leiðir hjarta menniskjans burtur frá Gudi, tí vit hava eina bók, tað er Bíblian, orð Guds, sum sigur okkum frá framtíðini, og um vit ikki ganga eftir henni, so verða vit villleidd til alt møguligt annað. Og hetta tíðarskeiðið, tað triðja, tað endaði við katastrofu eisini, at menniskja var sundurspjatt víða hvar um heimin og endaði við ruðuleika. Síðani koma vit til tað fjórða tíðarhúshaldið, sum verður kallað fyri lyfti. Tá ið Gud gav Abraham lyfti um at hann skuldi signa allar ættir jarðarinnar við avkomi hansara. Og Paulus sigur í Galatarbrævinum, legg merki til, hann sigur tað í eintali, ikki í fleirtali. Og lyftið, tað var avkomið, altso Harrin Jesus Kristus, sum skuldi koma sum frelsari heimsins. Og hetta tíðarskeiðið, lyftið, tað endaði við trældómi í Egyptalandi. Vit minnast til, at Ísraels fólk var har í 400 ár. Og síðani koma vit til tað fimta tíðarskeiðið, sum er lógin, menniskja undir Móselóg. Og hetta tíðarskeiðið strekkir nokk so langt, allan hendan vegin frá Mósesi, tá ið hann hevði fingið lógina frá Gudi, gjøgnum kongatíðina, hvar kongarnir og profetarnir vóru í Ísrael, og endaði í veruleikanum ikki fyrr enn Harrin Jesus Kristus kom. Og tíðin undir lógini, hon endaði eisini við dómi og katastrofu. Og tað var tað, at jødarnir blivu spjaddir út um allan heimin. Har teir lutvíst hava verið til dagin í dag. Men ein partur av teimum er komin til Ísrael aftur eftir orði Guds. Síðani koma vit til eitt nýtt tíðarhúshald, og tað er tað tíðarhúshaldið, sum vit liva í í dag, og tað er náðin. Eftir at Kristus var komin eftir skriftunum, krossfestur, jarðaður, risin upp triðja dag, fór hann aftur til himmals, haðani hann kom. Og síðani kom Heilagi Andin til jarðar, og samkoman bleiv til. Jødarnir blivu vrakaðir og settir til viks, ikki við alla, men eina tíð. Og hesar linjurnar her er ein samanblanding av tí sonnu samkomu Kristusar og tí følsku samkomu, kunnu vit siga. Sonnum kristindómi og navnkristindómi. Og hendan tíðin, náðitíðin, hon fer at enda við burturrykkingini, tá ið Harrin tekur samkomu sína heim, og hon fer at enda við tí stóru trongdini. Og í veruleikanum hetta sætta tíðarskeiðið, hvar ið bæði Ísrael og samkoman eru umtalað, koma vit at enda til hesa sjey seinastu tíðina, sum verður kallað fyri trongdin. Og tað tíðarskeiðið, tað sætta tíðarskeiðið, endar við dóminum yvir fólkasløgunum á jørðini, ella við heiminum sum heild, sum hevur vent Gudi bakið. Tá ið Harrin Jesus saman við samkomuni kemur niður til jarðar, niður á Oljufjallið, sum vit lesa í Sakarias 14. kapitli, tá ið Oljufjallið skal klovna, og tað verður ein ræðuligur jarðskjálvti har í Ísrael tá. Og Harrin kemur aftur, og tá skal hann halda dóm yvir fólkasløgunum, og soleiðis endar hetta tíðarskeiðið, bæði náðin og tann stóra trongdin við dómi og katastrofu. Tað seinasta tíðarhúshaldið, harradømi rættvísinnar, hetta er túsundáraríkið, friðarríkið, sum allir profetarnir tala um, serliga Esaias, og í kapittul 2, og í kapittul 11 og 35 og so víðari. Ein undurfull tíð, serliga fyri jødarnar, men sum allar ættir jarðarinnar skulu njóta gott av, tey sum hava viðurkent Harran Jesus Kristus sum teirra Harra og Frelsara og jødarnir sum teirra Messias. Og hetta tíðarskeiðið, tað fer at enda við tí stóra hvíta hásætinum, tá ið Satan, sum verður loystur stutta tíð, verður tikin og blakaður í eldsjógvin, har ið dýrið og lygiprofeturin høvdu verið í 1000 ár, og har verða teir í aldur og allar ævir og fara aldri aftur at kunna villleiða menniskjuni. So er tað, at Pætur talar um, at frumevnini skulu loysast sundur. Jørðin og í hvussu er hesin parturin av Mjólkavegnum, sum vit kenna, okkara sólarskipan, møguliga meir, forgongur. Og Gud skapar nýggjan himmal og nýggja jørð, har rættvísi býr. Og hesin fýrakanturin her, hetta kubikkið, kunnu vit siga, er hitt nýggja Jerusalem, har ið samkoma Kristusar býr, og har ið Ísrael eisini sum hansara útvalda fólk skal búgva. Nú, eg haldi, at eg fari at steðga her fyrst. Men tað er soleiðis, at Gud hevur tilmælt menniskjunum ymiskar tíðir og tíðarskeið, soleiðis sum eg havi tosað um hesi tíðarhúshaldini. Og tað eru aðrar periodir og tíðarskeið, sum til dømis tíðarskeiðið frá Abraham til Kanaan, frá Josva til kongatíðin byrjaði, og frá kongatíðini til herleiðingina. Legg merki til, at øll hesi her tíðarskeiðini vardu í 490 ár. Sjey ferðirnar 70 ár. Og vit vita, at sjeytalið er tað fullkomna talið í Skriftini. Og tað kemur fyri allastaðni, hvar vit lesa í Skriftini. 70, sjey ella 70, 490. Og eisini lesa vit um eitt tíðarskeið, sum var tilmælt jødunum, men tey vóru í útlegd, ella áðrenn tey fóru í útlegd. Og tað var, at tey skuldu vera í útlegd í Babel í 70 ár. Og so skuldu tey koma heim aftur. Og hetta talaði Jeremias profetur um framman undan, áðrenn tað nakrantíð hendi, bæði í 25. kapitli og í 29. kapitli. Og í seinni Krønikubók 36 sigur Harrin okkum, hvat orsøkin var til, at tey skuldu fara í útlegd hesi 70 árini. Jú, tað var tí, at tey høvdu ikki hildið sabbatsárið. Harrin hevði givið tað boð, at tey skuldu arbeiða í seks ár, og so hvíla tað sjeynda árið, og ikki dýrka jørðina, men lata hana fáa frið í eitt heilt ár. Men alla tíðina, meðan kongarnir vóru og ráddu tey 490 árini, høvdu teir ikki hildið sabbatsárið, men teir høvdu dýrkað jørðina hesi 490 árini. So sigur Harrin: All right, vel, Nú er tað liðugt við hasum. So taki eg og koyri hesi 70 árini saman til eitt tíðarskeið upp á 70, har tit hava forsømt at halda sabbatsárið hesi 490 árini, fyri at jørðin skal hava frið hesa tíðina, hetta tíðarskeiðið upp á 70 ár. Og har vóru tey, soleiðis sum Jeremias hevði boðað framman undan, upp á árið, 70 ár. Og tá ið tann tíðin var við at vera enda, lesa vit í Dániels bók, at meðan hann lesur í Jeremiasar bók, kapittul 25 og 29, sær hann knappliga, at hetta er tann tíðin, tá ið vit fara at koma heim aftur úr útlegdini. Og hann fer at biðja, og hann biður eina inniliga bøn í Dániels bók, 9. kapitli. Og tá var tað, at Harrin, hann sendi tey heim aftur úr útlegdini. Ein onnur tíð, ella eitt annað tíðarskeið, sum Harrin gav Ísraelsfólki, var tær 70 vikurnar av árum í Dániels bók, sum eg ikki skal koma inn uppá her, tí tað er kanska meira innviklað, so eg skal ikki nevna nakað um tað, uttan tað, at Harrin, soleiðis sum Dániel sigur, og Harrin Jesus kallar Dániel fyri ein profet, hann var ein profetur, Gud opinberaði honum framtíðina, 490 ár fyrst, eitt tíðarskeið, ið hann hevði tilmælt Ísraels fólki. Og tað var tíðin frá Nehemias bók 2, hvar boðini vóru givin um at byggja múrar Jerusalems upp aftur, og inntil Jesus reið inn í Jerusalem. Tað vóru 483 ár. Við øðrum orðum, 69 vikur. Men tað manglaði ein vika í. Og Dániel tosar um hesa einu vikuna, sum ongantíð er gingin út søguliga enn. Hon liggur í framtíðini enn. Men hendan vikan, tann 70. er trongdartíðin, sum varir sjey ár. Til samans 490 ár. Hetta er sera áhugavert og ógvuliga talandi til okkum, hvussu Gud tilmálir mannaættini, Ísrael, samkomuni og hvørjum einstøkum menniskja ávísar tíðir, soleiðis sum tað, vit lósu seinasta sunnukvøld, hvussu Gud hevur ásett tíðir og mørkini, hvar fólkasløgini skula búgva. Og tá ið vit hugsa um alt sum hendir rundan um her í Miðjarðarhavinum í dag, vit vita ikki, hvat tað kann enda við. Men Harrin, hann ger roknskap, sum Rómbrævið sigur, upp í skundi. Tað kann henda so ómetaliga skjótt. Samkoman verður rykt burtur, og so fara hendingarnar at fara fram í samband við ta seinastu vikuna í Dániels bók, tann 70. vikan, sum er tann stóra trongdin. Og tað er tað tíðarskeiðið, sum Opinberingin frá 6. kapitli og til 19. kapittul talar um, tær ræðuligu oyðingar, sum fara fram á jørðini tá. Tá er samkoma Harrans heima í dýrdini, saman við brúðgómi sínum, til brúdleyp Lambsins, meðan tann stóra trongdin fer fram á jørðini. Hetta tíðarskeiðið, sum vit liva í nú, verður kallað fyri náðitíðin. Tað er tíðarskeið samkomunnar. Men eingin veit, hvussu lang hendan tíðin verður, ella nær hon fer at enda. Men vit vita, nær hon byrjar. Og hon byrjaði á hvítusunnudegi, tá ið Heilagi Andin kom til jarðar. Og hesin nýføðingurin, kunnu vit siga, var borin í heim. Tað var samkoman, eitt likam. Og Kristus er høvdið á hesum likaminum, sum er samkoma hansara, og vit, sum eru komin til trúgv á hann, vit eru limir á hesum likaminum. Og hetta likamið hevur vaksið og vaksið. Ella Paulus brúkar eisini myndina av einum bygningi. Og hesin bygningurin verður bygdur, inntil seinasti steinur verður lagdur á bygningin. Men vit vita ikki, nær ið hendan samkomutíðin fer at enda, men vit vita, at hon byrjaði. Nú, tað er eitt sera áhugavert, sum vit lesa í Lukasar evangelium, 4. kapitli, sum eg havi hug at sláa upp nú í samband við hetta, sum eg sigi. Tað er Lukasar evangelium, 4. kapitli, og vers 15. Tað er tá Jesus kemur inn í synagoguna í Nasaret. Vers 16. Lukas 4 og vers 16. Ja, og í vers 15 stendur: "Hann lærdi í synagogum teirra og var prísaður av øllum." So stendur: "Hann kom tá til Nasaret, har sum hann var uppvaksin, og fór, sum hann var vanur, inn í synagoguna sabbatsdagin og reisti seg upp at lesa. Teir fingu honum tá bók Esaiasar profets. Tá ið hann læt sundur bókina, kom hann niður á staðið, har skrivað stóð: Andi Harrans er yvir mær, tí hann hevur salvað meg at kunngera fátækum evangeliið. Hann hevur sent meg at grøða hini hjartabrotnu, at bera fangum boð um, at teir skulu sleppa leysir, og blindum, at tey skulu fáa sjón, og gera kúgað frí, at kunngera náðiár Harrans." So legði hann bókina saman, fekk tænaranum hana aftur og settist, og øll í synagoguni stardu á hann. Tá fór hann at tala til teirra, og so víðari, og tað endaði við, at tey vildu forkoma honum og stoyta honum oman fyri tað, sum hann segði. Men hetta var ein lagnuløta, tá Jesus lesur úr Esaiasar bók, kapittul 61, og brádliga steðgar. Og hann steðgaði við hesi orðini: at kunngera náðiár Harrans. Lat okkum sláa upp í Esaias 61, hvat ið víðari stendur har. Esaias 61, 1. vers. Andi Harrans, Harrans er yvir mær, av tí at Harrin hevur salvað meg at bera eyðmjúkum gleðiboð. Hann hevur sent meg við grøðing til teirra, ið hava sundurbrotið hjarta, at boða fangum frælsi og bundnum, at tey skulu sleppa leys, at kunngera náðiár Harrans. So steðgaði Harrin. Men so lesa vit víðari, ikki bara náðiár Harrans, men so sigur hann víðari: og hefndardag Guds okkara. Og hefndardag Guds okkara. Hvat var tað, sum var við at henda? Jú, áðrenn hefndardagurin kundi og skuldi koma, tann stóra trongdin, skuldi náðiár Harrans boðast, og tað var samkomutíðin. Tað var hendan undurfulla náðitíðin, sum vit liva í í dag. Harrin, áðrenn hann kundi koma sum kongur og stýra og rudda burtur syndina úr heiminum, mátti hann koma og taka á seg synd menniskjans og doyggja á Golgata fyri teg og fyri meg, ja, fyri alla mannaættina, og ein og hvønn í mannaættini, sum ger nýtslu av hesi undurfullu bjarging, ið hann hevur vunnið, útvegað fyri okkum. Men ein og hvør, sum ikki skoytir um so stóra frelsu, hann kann, sum Hebrearabrævið eisini sigur, ikki sleppa undan dómi. Og so er tað Harrin, hann verður krossfestur. Og hann tekur á seg syndina hjá okkum og einum og hvørjum, sum trýr á hann. Synd tín verður løgd yvir á hann, og hansara rættvísi og heilagleiki verður lagdur yvir á teg, og tú verður klæddur í rættvísibúna hansara og fært hesa undurfullu gávu, sum ikki kann metast við nakað í hesum heimi. Eina fulla, fría og æviga frelsu, einans við trúnni á Kristusar dýrabara blóð. Hetta var boðskapurin, sum Harrin sendi lærisveinar sínar út við í Matteus 28, sum vit kalla fyri hini stóru missiónsboðini, at kunngera evangeliið fyri øllum skapninginum. Og hvør tann, sum trýr, skal verða frelstur. Og Harrin, hann sigur: "Farið út og kunngerið evangeliið, og doypið tey, sum koma til trúgv, og lærið tey at halda alt, sum eg havi boðið tykkum, og eg skal vera við tykkum allar dagar, líka til enda tíðarinnar." Hetta var náðiár Harrans, sum tú og eg liva í í dag, av yvirflóð av náði og signingum og andaligum og himmalskum ríkidømi og gávum. Vanvirð ikki eina slíka frelsu, tú sum ert her inni í kvøld, men tak ímóti gávuni og trúgv á Harran Jesus Kristus. Tí at hevndardagurin, dómurin, hann kemur einaferð. Tað er tað, sum profetarnir hava boðað um, og sum Harrin eisini í øðrum sambandi talaði um, skuldi koma yvir hendan heim. Men tað er eitt tíðarskeið, sum eg haldi er sera áhugavert í hesum sambandi. Og tað er tað, sum Harrin eisini í Lukas evangelium 21 talar um, sum hann kallar fyri tíð heidninganna. Vit kunnu sláa tað skriftstaðið upp í Lukas evangelium kapittul 21, og tað er tað 24. versið. Hann talar her um tað sama, sum vit lósu í Matteus 24, og sum eg las her at byrja við í Lukas 21. Og í 24. versi, her sigur hann soleiðis: Tey, altso jødafólkið, jødarnir, tey skulu falla fyri svørðsegg og verða herleidd til allar tjóðir, og Jerusalem skal liggja niðurtraðkað av heidningum, inntil tíð heidninganna er at enda. Vit vita, at ár 70, tá ið Rómverjar komu og hersettu Jerusalem, tá fór tann ræðuliga oyðingin fram, tá ið jødarnir blivu krossfestir í túsundatali og riknir út av landinum. Og ár 135 eftir Kristus fanst ikki ein jødi í Jerusalem. Tað var forboðið teimum at koma har. Og teir vóru spjaddir út um allan heimin í 1900 ár. Men profetarnir høvdu talað um, at teir skuldu koma heim aftur. Og í 1948, tá komu teir heim aftur. Eitt stórt undur. Men hetta var júst tað, sum orð Guds hevði talað um. Og Jesus sigur her, at Jerusalem skal verða niðurtraðkað av heidningunum, og landið, sum tað eisini var, øll hesi árini. Og Ísrael og Palestina var ein oyðimørk, inntil jødarnir byrjaðu at dýrka landið, og tað fór at blóma sum rósan. Og Jesus sigur, sum vit lesa her, at Jerusalem skal liggja niðurtraðkað av heidningum, tað er altso ikki jødum, inntil tíð heidninganna er at enda. Hvat er tað fyri tíð? Hvat er tað fyri tíðarskeið? Vit vita ikki, nær ið tíð heidninganna er at enda, sum Harrin Jesus her sigur, men vit vita, nær ið hetta tíðarskeiðið byrjaði. Nær var tað, jødarnir mistu kongadømi, og heidningarnir fingu kongadømi yvir jødunum? Jú, tað vita vit. Tað var Nebukadnesar kongur, sum var tann, sum tók ræði yvir Ísrael. Og tann seinasti kongurin í Ísrael var Sedekias. Vit kunnu hyggja at tí her. Og vit síggja herleiðingin, ella útlegdin til Bábel, hendi har. Og handan myndin er av Nebukadnesar, ella tíðini, tá ið Nebukadnesar tók ræði yvir bæði Juda og Ísrael. Og tær vóru spjadd fyrst tað norðara ríkið, tær 10 ættirnar til Assyria, og síðani tær tvær ættirnar, Juda og Benjamin, av Nebukadnesar í 130 ár aftaná. Og her endaði kongaríkið ella kongadømi jødanna. Og síðani tá hava teir ongantíð havt ein veruligan kong og ræði yvir landinum til hendan dag. Teir hava fingið ein part av landinum. Men tað allarheiligasta fyri teir er tempulplássið, har sum teir øll hesi mongu hundrað og túsund árini hava ynskt at bygt teirra egna tempul og tikið sína gomlu gudsdýrkan upp aftur, hava teir ikki megnað tað, ella fingið loyvi til tað. So vit kunna sostatt siga, at tíð heidninganna, hon byrjaði ár 606 fyri Kristus, tá ið Nebukadnesar gjørdist kongur. Og síðani tá hava heidningarnir rátt. Og tað er ikki stundir hjá mær at koma inn upp á myndina, sum Nebukadnesar sá í dreyminum, og sum Dániel profetur útlegði fyri honum í Dániels bók, 2. kapitli. Men her síggja vit hesa glæsiligu myndina. Høvdið var av gulli, bringan til herðarnar vóru av silvuri, og síðani var miðjan av kopari, og so mjaðmarnar av jarni og tærnar og beinini av ein blanding av leiri og jarni. Vit síggja veraldarríkini avdúkað profetiskt av Gudi, opinberað fyrst fyri einum heidnum kongi og síðan fyri gudsmanninum og profetinum Dániel. Her standa veraldarríkini. Gullhøvdið var, sum Harrin segði við Nebukadnesar, ella Dániel útlegði frá Harranum, at høvdið er tú, kongur konganna Nebukadnesar, einaveldisráðharrin Nebukadnesar. Og gull er tað virðismiklasta tilfar, sum vit hava. Síðani viknar virðið, tá vit koma til silvur og kopar og jarn og leir. So henda myndin, hon stendur ógvuliga illa, og tað skal lítið til at kollvelta hana. Og so er tað, at Dániel sær ein stein vera tiknan, ikki við hondum menniskjans, men sum fer ígjøgnum luftina og rakar myndina har niðri við føturnar og muldi hana sundur, og hon feyk fyri vindinum. Og steinurin, sum er eingin annar enn Harrin Jesus Kristus sjálvur, kongur konganna, sum Nebukadnesar var ein lítil mynd av. Hesin steinurin fylti alt jarðarríkið. Harri harranna og kongur konganna. Hann, sum tann ið trýr á hann, stendur á klettinum og er í kluftini í klettinum, sum klovnaði fyri tína og mína skuld. Her eru vit trygg, onga aðrastaðni uttanfyri. Hendan jørð, hon riðar, hon klovnar, hon slørar, soleiðis sum Esaias profetur eisini sigur, og tað ger hon í hesum døgum. Her er einki trygt stað at búgva á. Men lat okkum leita okkum bjarging og tryggleika í klettinum Jesus Kristusi. Her er tað, ið vit eiga fulla trygd. Hetta var tað, sum Dániel profetur sá. Hetta talar um, hvussu tíð heidninganna byrjaði við hesum heidna konginum, sum Gud hevði sett. Og tað er eingin yvirvøld, sum ikki er sett av Gudi. Og teir hava fingið til uppgávu at tæna í sínum tíðarhúshaldi. Og halda teir ikki rætt hús, so verða teir dømdar. Hvør tjóð, hvat ríki, hvør forseti ella kongur tað er, skal standa til svars fyri kongi konganna ein dag og gera roknskap fyri honum, hvussu teir húsaðust við tí ríki og tí tíð, sum teir liva. Um tað so er forsetin í Amerika, ella Gaddafi, ella teir í Kina, ella Japan, teir skulu ein dag, eins og eg og tú, standa andlit til andlit við dómara jarðarinnar, sum nú er frelsari okkara, og gera roknskap. Tá er tað gott at hava trú á Harran Jesus Kristus sum okkara frelsara. Men tíð heidninganna, hon er framvegis í dag. Hví? Tí at jødarnir, teir hava ikki fingið fult vald, soleiðis sum, og landaøki, soleiðis sum Harrin hevur lovað teimum. Og vit kunnu fara ígjøgnum tíðirnar. Eisini náðitíðin er undir tíð heidninganna. Men tá ið vit so nærkast endanum og koma til ta stóru trongdina, og vreiðiskálirnar, lúðrarnir og innsiglini verða latin upp og blást opna, tá er tað, ið hetta øgiliga slagið skal standa við Harmageddon, tá ið sum Jóel og Sakarias profetur tala um, tá ið øll fólkasløg jarðarinnar skulu marsjera ímóti Jerusalem og kringseta Jerusalem, og sum Sakarias sigur, at Jerusalem er sum eitt hav, sum ein steinur at lyfta, og øll tey fólkasløg, sum skulu royna at lyfta hendan steinin, tey skulu fáa skaða og meiða seg av honum. Og tá er tað, tá ið slagið við Harmageddon verður, at Harrin Jesus opinberar seg í skýggjum himmalsins. Og eg havi hug at lesa tað, sum vit lesa í Sakarias 14 um hesa løtuna, kunnu vit siga. Tí at Jesus sigur, at tá skulu tekin menniskjasonarins síggjast á himli, og tá skulu allar ættir jarðarinnar vena seg, og tey skulu síggja menniskjasonin koma í skýggjum himmalsins við mátti og miklari dýrd. Og í Sakarias 14, her lesa vit í fyrsta versi: Dagur Harrans kemur, tá ið fongur tín skal verða skiftur í tær. Tí eg skal savna allar tjóðir til herna móti Jerusalem. Býurin skal verða tikin, húsini rænd og kvinnurnar neyðtiknar, og helvtin av fólkinum í staðnum skal fara í útlegd. Men tað, ið eftir er av tí, skal ikki verða oytt úr býnum. Tí Harrin skal fara í bardaga móti hesum tjóðum, eins og hann bardist í forðum, tann dag árrustan var. Tann dag skulu føtur hansara standa á Oljufjallinum, ið er beint yvir av Jerusalem eystanfyri. Oljufjallið skal klovna mitt tvørtur av, úr eystri í vestur, og har verður stórur dalur, við tað at onnur helvtin av fjallinum víkur norðureftir og hin helvtin suðureftir. Tit skulu flýggja til dalin millum fjøll míni, tí dalurin millum fjøllini skal náa líka til Asel. Og so sigur hann í sætta versi: Og tann dag skal ljósið hvørva, hini skínandi himmalljós skulu vera myrk, og ein dagur skal koma, Harrin kennir hann, hann skal hvørki vera dagur ella nátt, men móti kvøldi, tá skal vera ljóst. Tann dag skulu livandi vøtn streyma út úr Jerusalem. Og í 13. kapitli, her sigur hann í fyrsta versi: Tann dag skal standa í húsi Dávids og teimum, sum í Jerusalem búgva, kelda opin móti synd og óreinsku. Og tann dag, sigur Harrin, Gud herskaranna, skal eg beina burtur úr landinum nøvn avgudanna, so eingin minnist tey longur. Eisini profetarnar og hinar óreinu andar skal eg fáa burtur úr landinum. Tá er tað, at Harrin kemur aftur, sum kongurin og jødarnir hava sæð fram ímóti og sum profetarnir talaðu um. Tá verður tað, at tíð heidninganna endar, sum byrjaði við Nebukadnesar, tá ið Harrin Jesus skal koma saman við samkomuni niður á Oljufjallið, niður á jørðina og grunda sítt 1000 ára ríki her á jørðini. Nú, eg fari skjótt at enda. Men tað er eitt, sum eg haldi er sera áhugavert í øllum hesum her, og tað er tað, at Ísrael er í dag roknað fyri at vera ein tann harðasta missiónsmarkin í heiminum. Tí ein sannur og rættrúgvandi jødi, hann vil einki hava við Kristus og tey kristnu at gera. Og eg hoyrdi Rodmund í Lindini í dag tosa nemliga um hetta her, hvussu ræðuligt tað var hjá einum jøda at venda sær frá ofringunum í Gamla Testamenti og trúgva á Harran Jesus Kristus og hansara blóð og fara heim og fortelja tað fyri foreldrunum, at eg eri komin til trúgv á Jesus Kristus sum okkara Messias. Hvat gera jødarnir? Teir reka ein slíkan út, ein son ella eina dóttur, og tey rokna hann ikki longur fyri teirra son og dóttur, og tey halda eina jarðarferð fyri honum, og hann má aldri vísa seg aftur fyri eygum teirra. Eg veit ikki, hvussu tað er í dag, men soleiðis var tað, hvussu er ta fyrstu tíðina, um ta tíðina Hebrearabrævið var skrivað. So nógv kostaði tað einum jøda. Og tað hevur eisini kostað mongum í landi okkara, og í farnum árum hevur kostað skomm og spott og vanæru at vitna um, at nú eri eg komin til trúgv á Harran Jesus Kristus og kann gleða meg í einari fullari og fríari og ævigari frelsu í Jesus Kristusi. Ja, tað eru mong, sum eru forfylgd og vanvird fyri tað, bæði likamliga og eisini sálarliga. Men tað, sum eg skuldi siga, var hetta her, at jødarnir í dag, Paulus sigur tað eisini, at tað er eitt forhang fyri eygum teirra. Teir eru blindaðir, teir síggja ikki sannleikan og veruleikan. Teir vita, at ein dagur kemur, tá ið Menniskjasonurin kemur aftur. Og teir vita, at Messias skuldi koma. Men tað stendur, hann kom til sítt egna, men hansara egnu kendu hann ikki. Tey tóku ikki ímóti honum. Men so mongum, sum tóku ímóti honum, gav hann mátt at kallast børn Guds. Tá ið vit fara út at ferðast, kanska fyri longri tíð, so hava vit vanliga eina mynd av familjuni hjá okkum við okkum. Og vit hyggja viðhvørt og minna okkum á tey og tann kærleika, vit hava til teirra. Men set fyri, at eg fór uttanlands, og tá eg kom heim aftur og fór inn í Mortanstovu og setti meg har og hugdi ikki upp á Lis ella dreingirnar hjá mær, ella barnabørnini, sum vóru har, og setti meg inn í stovuna og fór at hyggja eftir bílætinum av teimum. Tey høvdu hildið, at eg var frá mær sjálvum. Men tað var júst tað, ið jødarnir gjørdu. Teir høvdu myndir av hinum komandi Messias. Men tá ið Messias kom, vildu teir einki hava við hann at gera, men hildu fram við ofringunum í templinum og brúktu hesar myndirnar, men hann stóð fyri eygum teirra, og tey kendu hann ikki, tey tóku ikki ímóti honum. Soleiðis er støðan í Ísrael eisini í dag. Men lovaður veri Harrin fyri, at tað eru mangir jødar, rættrúgvandi jødar, sum hava fingið eyguni upplatin fyri hesum, at Jesus Kristus var teirra Messias, sum eftir fyrivitan Guds og vísa ráði hansara var krossfestur. Og teir hava sett sítt álit á hann og hava funnið eina fulla frelsu í honum. Nógvir jødar kring um í heiminum, eisini í Ísrael. Og har eru samkomur av sionistiskum og rættrúgvandi jødum, sum eru veruligir jødar, sum eru blivnir kristnir og hava sett sítt álit á teirra Messias. Men mær kemur fyri, at støðan hjá jødunum í dag er at líkna saman við Tummas. Vit minnast til, tá Jesus var risin upp frá teimum deyðu, og vit lesa um tað í Jóhannesar evangelium, 20. kapitli, og tað stendur her um, hvussu Jesus opinberaði seg fyri lærisveinum sínum, men Tummas var ikki til staðar. Men átta dagar aftaná, tá vóru lærisveinar hansara aftur har inni, og Tummas við teimum. Tá kom Jesus, meðan dyrnar vóru stongdar, og stóð mitt ímillum teirra og segði: "Friður veri við tykkum." So segði hann við Tummas: "Rætt fingur tín higar, hygg hendur mínar, rætt hond tína higar og stikk hana í síðu mína, og ivast ikki, men trúgv." Og hvat gjørdi Tummas? Hann, sum ikki hevði viljað trúð, fyrr enn hann sá. Eg trúgvi, at hann kastaði seg fyri føtur Harrans og rópti: "Harri mín og Gud mín", sum tað stendur, at hann segði. "Harri mín og Gud mín." Tað kemur ein dagur, tá ið jødarnir fara at rópa tað sama, tá ið Jesus kemur, sum vit lesa her í Sakarias 12, og lat meg sláa tað upp eisini, áðrenn eg endi. Sakarias kapittul 12, tá ið Harrin skal opinbera seg í skýnum fyri sínum egna fólki, jødunum. Tað stendur, men yvir í 10. versi í Sakarias 12: "Men yvir hús Dávids og yvir tey, sum í Jerusalem búgva, skal eg hella út náðianda og bønaranda. Tey skulu venda eygunum móti honum, sum tey hava stungið ígjøgnum. Tey skulu syrgja hann, sum ein syrgir einasta son sín, og gráta sárliga eftir hann, sum ein grætur eftir frumborna sín." Og eftir einum degi skulu ikki bara einstakir jødar, men øll tann jødiska tjóðin venda við, og Gud skal geva teimum náðianda og bønaranda, tá ið hann opinberar seg í skýggjum himmalsins fyri teimum við mátti og miklari dýrd, soleiðis sum Jóhannes eisini sigur í Opinberingini, 1. kapitli og 7. versi. Her stendur tað soleiðis: Hann kemur við skýggjunum, og hvørt eyga skal síggja hann, eisini teir, sum hava stungið hann, og allar ættir jarðarinnar skulu gráta sárt yvir honum. Ja, amen. Tað verður ein stórur dagur fyri Ísrael, fyri allan hendan heim. Og í 11. kapitli í Rómbrævinum sigur Paulus, at jødarnir vóru settir til viks eina tíð, fyri at heidningarnir, ikki jødarnir, skuldu fáa lut í signingini hjá teimum. Og tá ið so tíðin hjá samkomuni er liðug, tá tekur hann jødarnar fram aftur og opinberar sína dýrd á teir og signar teir so ríkliga. Og øll, sum hava sett sítt álit á Harran Jesus Kristus, bæði jødar og heidningar, signar hann við ævigari og andaligari signing, fyrst her og í 1000 ár aftan á hasa hendingina, og síðani, tá jørð og himmal eru forgingin, sum eg skal koma inn uppá næsta sunnukvøld, og í tí nýggja Jerusalem, á tí nýggju jørðini, í aldur og allar ævir, í dýrd og í sælu. Hetta er tann framtíð, sum bíðar tær og mær, um tú hevur sett álit títt á Jesus Kristus. Og eg vóni, at tað er eingin inni her, sum ikki longu hevur gjørt sær hendan spurning greiðan og trúð á Harran Jesus og hansara dýrabara blóð. Takk fyri.